Hai rimchaksoa da·oba na·simang sakantiko ia angni gitalgipa video-na mo. Da·oba anga na·simangna golpoko agane roataina sikenga. Golpo agangijaba aro je video-rangko watatgijaba ru·utjok mo. Uni gimin na·simang sakantikoba anga dingtangmancha da·al salni bakona rimchaksotai pil·a. Unigimin da·alni golpode uan dakpile interesting golpode ong·a ong·ja. Indiba na·simangna baskobade ka·dingani gita ba kusi ong·ani gita ong·angen mo. Unigimin da·alde angade kaman jakchakja bimo, na·simangna video tariatnaba, golporang aganatnaba kaman jakchakja, da·oba angade a·paloha ia niataibo. Unigimin da·alni golpode uan nokma saksani demechik aro saksa denggu paltuni gimin ong·gen mo. Unigimin na·simang name bon·e knae ra·angbo, mai dakgipa ong·a, biara baditike dakgipa ong·a, na·simang knae ra·angkande mo. Unigimin song damsao nokma saksa gnangchimna. Ia nokmaara dal·gipa dodina a·kingni skangni a·kingni nokma. Skangode a·kingni nokmako bilongen dal·e ra·a, aro dal·aba dal·a, aro nokmana agre bil man·gipaba dongja mo. Aro nokma jeko agangen, unode songgimik jekoba dakna man·a. Aro nokma jeko namnikja, an·tangni a·songoniko rikalnaba man·a. Indakeming, ia nokma uara demechik saksa silbea dongarimo. Namen nitoa dakna angana uan bio dongana demechik. Indakemingna bio demechik dongako gimikan man·a siktokana mo. Indiba nokma ong·ani gimin pa·tokjana. Unigimin saksa mande, denggu paltu dakgipa, aska maska dake janggi tangaigipa, chalaki dakna gonggipa, ia mande maicholchi anga nokmani demechikming baksa anga tusipana man·gen ine mingna biade chanchihana. Unigimin biade salon ruramba·e mingna, ia nok jam gimikko rurama dake mingna nicholoahana nicholoade. Aro nokmani demechikgipara bano tusia, bano mai dake daka iako niahana. Unigimin biade attam simsimo bini tusina skang nokona nape srik srik dongahana rimo. Manderang darangba nikija. Ua denggu mande saksade. Unigimin jensalo biade ua me·chikde tusiani somoi ong·aha, napangaha, tusina napangaha. Ma·a-paoming ru baksa bahero kam matchote mingna, ma·a-paming rua baksa matchote mingna, an·tangni biapona tusina napangahana. Unon bini tusina napangon, da·o ia mandede, ua chalaki, ua bilongen denggu paltu dako ong·gipa, bia bilongen chalakigipa, gisik seng·gipa, aro aska balika dakgipa ong·a mo. Indakeming biade direct bikode binade mikkang pa·jokna napang ia me·chikni, nokmani demechikni tusina napangon. Unon ia me·asako nikakemingna ia me·chikde direct-an jaba jagipbaha aro aiao inmanhana. Den na·a sawa, na·a banoni, na·a maina re·baa ianona, maidake indake na·a saksano angni tusigipa biapna indake nape donga ine mingna bikode saiahana rimo. Uno angade nang·ming tusina re·baa ine aganana. Tait, nang·ko ma·ba ma·sija, mai dakgipa mande angming tusina, tait, angmingde tusina man·jawa. Na·a sawa, angade ma·sija, banoni mai dakgipa mande, angade kena nang·mingde tusija inena. Biade saiahana rimo. Unon biade agana. Aiao mamingba ong·jaoba, nang·paara angkoara nang·ming baksa tusina on·aigenba ine mingna agannaihanaro. Mamingba ong·jawa na·a, mai ong·pagenming era ine mingna biade jotjot tarie naihanaro. Ja·manode biade ong·kate katna dakaminaro me·chikde, ja·manode biko jakdoko sikemingna salikaianara. Aha, na·a ong·katangna nangjawa, mamingba ong·jawa, nang·pa aganjawa ine mingna. Tes nang·ko anga ma·ba ma·sija, na·a mai dakgipa mande, banoni mande inena. Bia indine inani gimin biade, angni bimungde Mikilanba, maming ong·jawa, nang·pa angko namnikaiba ine tol·ahanaro. Unigimin biade bikode sikgari dongaiana uni gimin pagipako okame mingna, Baba, angkode Mikil rim·onga rim·onga, angkode Mikil sikonga sikonga ine mingna chrikatahana rimo. Da·atamde ia bi·sara mai dakenga. Mai dakana da·al indine inenga. Mai dakanaha Mikil rim·ana ara ma·pangko okam pil·jok. Tusiataina man·jama ine Rang·datdatahana ro pagipaba. Darang isu gong·jomangba demechikgipade ma daken, ino uan ua pantide, niboda, tuition on·aengaba, nang·ming tuition pa·na aganengaba, nang·paara, ine mingna. Da·ode pagipano oldalko man·en biade tuition-na napako, nimina chanchimina pagipanaba kene mingna biade Bihu mikchajaoba namnikjaoba walgimik bimingan tuition on·paijokna ua pantimingan. Tusiming da·ode pringo seng·jokora ua chalakkigipa pantide ma dakjokna. Akani jikse dake ong·katba dakainade. Ja·manode pagipade seng·jokna. Ua banoni mandeha, mai dakgipa mandeha nang· mande dake ong·katbonga indide. Mande dake sawa iara ine seng·jokna pagipade. Ayau inmani mingna. Mikil ine aganjokna ro. Banoni mikil, banoni coaching dake re·baa, mai dakgipa mande, banoni ine minjokna. Angming tusi pa·a mija tamonina. Saiahana ro, askam askam, mai dakgipa mandeko indake tusina, indake nokchako tusi pa·a indake ine mingna. Mai dakede injenggenmo, ine demechikgipade aganhana. Angni nang·na aganato na·anbana tusi pa·na on·aia, uni gimin angaba nang·na kene mingna biko tusi pa·na on·aijok, anga aganatachim mikil angkode sikenga sikenga ine. Aya, angade nang·kode mikil tusina sikako aganonga niha nang·kode ina. Mai dakgipa mande indi dakonga, indi ong·enga niba na·a aganpabo ine mingna. Ine mingna, iakode kau nange mingna. Ua mikilkode rim·ahana. Manderangko rim·na agane mingna kae donahana, da·al nang·ko bichar ka·gen ine mingna kae donahana. Kae donon na·ara banoni mande, mai dakgipa mande, mai dakgipa na·ara mikil ine tol·e mingna, ani demechikgipa mingna na·ara indake tuge mingna na·ara tusia ine mingna aganhana ro. Angade indakgipa mande, angade, angni bimingde mikilde ong·ja inena ro. Maina na·a indakode mikil ine tol·a ine mingna nana ro. Angade tusi pa·na niha bimingde indi aganaia, mikil rim·enga ine aganataibo ine mingna, ina angade bina indake tol·a inena. Indakode nang·ni bimingara mai man·cha indakode, na·a banoni ine jokna. Angni bimingde Rispil ine agana. Angni bimingde Rispil ine tol·taijokna ro doba bide jara dakgipade. Angni indini ia golpo aganatna, indake saia gnang dini. Katugija kattarangko agana ine mingna jara ine inatokna bine. Ia golpona bini bimingni ong·ani gimin Rispil ine aganenga ro mo. Adingnaba skang plamo. Ande ode Rispil ine jokna ro. Mai dakgipa mande indini biming dona ine mingna nokba de kawan nange mingna maiba jokna ro. Bikode bichar ka·jokna ro. Dike mingna songoni nokoni manderangko, da·ode pring ong·ani gimin songoni nokoni manderangba dongja, kam raracha, a·pal raracha dake daktokaia, dakani gimin hal gamka ariha injokona. Indike mingna tango manderangko riksrangbo ine mingna aganmiting somoi bikode indike jakatoko indike kaako bide maiba dake mingna engna man·ahana ro mo. Engon, da·ode bini adita manderangba donga, ua nokmani manderangba donga. Inon da·ode bisongni riksrangmiting somoio, manderangna riksrangmiting somoio, da·ode biade an·tangni kagipa jakatokonikode maiba dake mingna engna man·e mingna jokahana ro mo. Joke mingna katjokna ro biade dobatai. Bingchi bingchi katjokna do nokmaba iko rikana, rikana, rikana do, patal dake hal gamgipa, a·pal patal jinmako katpret dangjokna ro, bide chol dongjajok. Dike mingna mande jinma dike patalon dike, patal nokba mitamde ma·sijenggen a·pal jinmamo. Inon baditaba nokrangni songgimikrangni a·pal donga dike bakra dakpile a·pal dake cha·anjokna ino hal gamtokengana ro mo. Ini jatchiko katpret dangjokna da·ode rikangon. Ia rama gita dake, ia rama gita ua a·pal jatchi gita katangmiting somoi da·ode nokmaba iko rikange mingna manderangko okamchimonghana ro. Okame mingna, "Ispilko rim·bo, ia Ispilko rim·bo," ine mingna, "Ispilko rim, rim·so, rim·so," ine mingna chrik gatahana ro ia nokmade a·pal sambao donge mingna ua bisong ia a·pal jatchiko katbatanggipa mandeko rim·sosnaha aganatengachimna ro. "Ia Ispilko rim·so, rim·so," ine mingna. Indiba mai dakjokna ua songoni hal gamgipa manderangde, aditaba aditaba sak manderangno hal gama donga, kekak kekak. Ia, di nokmade maianan dakpile da·alde, chrikenga maiba noko apot ong·akon maiba, maibakon mande mande dake katenga, maiba dal·bea emergency case ong·na nanga, maiba dakgipa apot bipot ong·na nanga songo. Ong·jaode maiba dakgipa sana amgijasa ong·naba dongani mingna, ua nokmani rispilko rim·bo rim·bonani gimin gimikan an·tangni rangol tangtangko, matchu tangtangko galwate mingna, ska gale mingna, rispil tangtangko rim·e dongjok. Rispil tangtangko rim·kume dongtokjoknaro. Iade rim·ja, rim·gijan dake dongtokani gimin ka·o nangbate nokmade chik gatengaharo a·pal a·songmate mingna. Rispilko rim·so, rim·so ine mingna napdeganramo. Ino mitam rakbate rim·sina aganongani mingna kom·tet pile pile asongkope asong rim·tokmonaro. Ja·made mandede katangjok bisongde chanchiengana. Ayo, mandeba katbonga. Da·ode indakgipa nokmaba indakgipa awareness-ko on·enga. Mai ong·jok da·ode ine mingna bisongdena kenjaokokeha. Maina skangode current sala maiba dakana dakgipa dongjoknamo. An kra gijarangko mai ku·brang ja·dal sale mingna sagipa donga anjokona. Ian dakgipa maiba dakgipa sabisi ong·engako niha an·tangtangni maibako an·tangtangni rispilko an·tangtangni richiko rim·jangjote mingna rake mingna dongtokanaro. Aya, nokmade pagil ong·na am·pile mingna ka·o nange mingna jara han jara ine mingna saue mingna dongaijokna maiko dake mingna. Jokangjokna ia rispildemo. Dengue chalaki dakgipa panchide. Na ja·manode bini jokangani ja·mano ichai iang mingna maibajokna. Na songo mai dakgipa manderang ong·a ine mingna saiahanaromo nike patalo, a·palo hal gamgipa manderangkode. Na·anba na rispilko rim·bo rim·bo ine mingna agana, ine mingna on·tokjoknaro manderangde man gimikan nokmo tom·batokjoknaro. Ia mande na·songni hal gamgipa jatchi gita katbatanga. Iko rispil minga ine bia agana. Uni giminha iako rim·sobo rim·sobo ine agana mingba. Na·songa eo mai dakgipa manderang ine biade sku dokari sku rim·ari andike dongajoknaromo. Mai dake. Basogiparangde indi dakgipa obostarangba ong·aiamo. Ia somoio skangode sana amgija sangipa dongajokona na·song haida na·song songrangsa dongma dongjoma chingade atchikoja indiba chingni atchina skang ia somoio sana amgijagipa saa donganaromo. Da·ode kra gijagipa koha da·oni gita an·chingni private part rarakosa current-ba salaianaromo. Mongsongbate me·chikrangko salaiana, me·asarangba salaiana. Unode jinma siktatgrime mingna, rim·grimna nanganaro. Ino haia current sala chi sim·gipa sim·a, rim·gipa rim·a dakna nangana. Ino haia current salara namanarmo. Ian dakgipa sabisirangba sokangahanaro. Ian dakgipa sabisiko ine chanchi hal gamgiparang dingtangniko kom·tot kom·tot pile rim·chetchete mingna dongtokanaromo. Hai, golpode inon bon·aijok, na·song mai dake nika, ong·na krae nikamo, ong·na kragija nikamo. Golpode inon matchajok, hai, pilakkon chakchike knasoanina mitelbeane. Bye bye.